Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen neli along cameraman nangcherapdun Rajesh Teron. Non man nelitum abangke ladak Diphu rongsopi Rongkhelan labangso area si dolo. Jasemet pini abangke ning karong arni pusi ilitum pudam nangpo, athema ilitum angjirlo Serlin Ingti Katharpi, alangli ke Master in Sustainable Textile Design from the University of Arts, London pensi alangli ke nangkepass lo. Lapen ke alangli ke Lawrence Ingti lapen Kare Rongpipi atum aserjang lo, aklengsi lo. Lapen ke alangli National Institute of Design, Ahmedabad alongsi alangli lo charlidunlo. Alangli ke textile alongsi charli pame, nangkepass pame abangpi si Choi brand alanglitum labangso ilitum apindeng sumpot jasemet pini pekok pen chenglok, vamkok pen chenglok, jir-ik pen chenglok, poho pen chenglok, choi hongthor pen chenglok. Asitin sitame Choi brand alangli ingpuponlo. Alangli labangso ape kethak kephi kethak ahut sitame alanglitum ke origin ahon si ke-enlo. Di honki pen chenglok, silk pen chenglok, alangli labangso hon ensi alanglitum labangso Choi brand ingpuponlo. Diphu rongsopi kalilo, ilitum Karbi Anglong abangke so-arlo pen ke ilitum Karbi apindeng sumpot jasemet pini pekok a-design ke la a-unique kevan cheng abangpi ke Serlin henlo. Lasi pini abangke alanglitum 2019 si alanglitum abangke Choi brand abangke ingpuponlo, 5 August arni si. Sitame pini abangke alanglitum aphrang alanglitum kedo abangke alanglitum ahem binong alongsi haladaksi alanglitum Choi abangke, brand abangke alanglitum akulat ingpuponlo. Sitame non abangke isi birta keme abangke a-customer aphi-ong chan-ong, a-customer aphi-ong heloving pen ta do, penang an adim pen ta isi alangliphan kachiningri do, lasi alangli a-location sitame menmen kiridam sungkrung amatsi alanglitum puthot Rongkhelan alongsi, jo, alanglitum vaina, alanglitum Rongkhelan Diphu alongsi alanglitum Choi official mate labangso akulat ingpuponlo. Non abangke, pini abangke kangpupon aphita sitame ingpuponpo, pini abangke Serlin atum hem isi, adon arap atum pen chenglok, Padma Shri Dhoneswar Ingti pen chenglok, abarim Tax Commissioner pen chenglok, penang an kethe keding atum sitame nangchetongdun do, lasi ilitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum labangso Choi brand, labangso opening along ilitum sitame alir alon mate ilitum ahirjume pidun lang, tangte angton pen a-video ilitum langdun nang. Pu neli along kedo ke ilitum ni, ilitum kachinghon nei Serlin lo. Serlin ke alangli ke inut Karbipi pen ke di UK along master chepaondun abangpi lo, la textile along abangke sustainable textile. Labangso a-university pensi alangli ke master nangchepaondun abangpi lo. She is the first Karbi. Anke Ahmedabad along sitame alangli ke textiles along sitame alangli ke, oh, hadak design along sitame hadak pensi nangcharlilo. Kecharli pamesi master enset si labangso clothes brand sitame ingpuponlo. Karbi angbong pen ke kechengsi lo alangli si. Non ke trend dobomlo he. Non ke nangcharlidun abang dolo. Sitame alangli si kechengsi lo. Alanglitum 2019 5th August si Choi brand abang ingpuponlo. Sitame non abangke dak Diphu Rongkhelan alongsi ako puthot alanglitum akimi di extend thulo market abangsi. Alang aban abang ta dolo, hala store 1, store 2 abang daklo. Lasi alangli ahemphi lo, Serlin pen le lamthe isi. Hello. Hi, store 2, first ne kematha ke, I'll shift it out from the home flagship store, athe hem along abangsi ne aphrang ko kechingpu ne store ke. Anke hadak ke actually a-space abang ke asapso bichet he. Anke since it's a residential area, pen parking space ta la-an do-e, lasi non ke ladak si commercial area si ingpulo for everyone to come. Anke ne inspiration for the store ke, I wanted to give, like, a wholesome Choi experience. Laso pusi starting with the interior, pen the music, ambience, everything mane ne matha pamekat pensi la whole choi experience aphan customer aphan kipi aphansi ne ketry lo hedi. Lalo, that's my basic concept. Anke so that's it. Anke I just want to thank, most importantly, I want to thank my family, anke friends of Choi, well-wishers, pen ne followers atum, of course, dei, anke ne supporters athe, I think Choi is what it is because of everybody. Starting from my staff to, mane, with, mane, it takes a village to create Choi, lason jala inutvet pen ke-un-e, angton pen kethak atum pen, ahon pen, till embroidery kebonai, dak store kedo atum, anke of course, anke at the end photoshoot, models, customers, mane everything creates this experience. So sini sob aphanta, thank you so much for making this happen. Anke everyone is welcome. Thank you. Pini Choi a-brand labangso kangpu pon along alohi pen manpeng nangkachetongdun, itum kachinghon nei, ning kachethe nei Padma Shri Shri Dhaneswar Ingti, alangli sitame nangchetongdun do. Lapen alanglitum ke hemtun isi lo, dak Serlin atum pen ke. Lasi ilitum Karbipi angbong pen ke UK along sustainable labangso industry along alangli hadak pensi master nangke-undunlo. Karbipi pen ke alangsi kechengsi lo, UK pen nangcharli pamesi ladak Diphu rongsopi along labangso Choi a-brand kangpu ke. Lasi alangli ingpudet pensi kaprek kaprek atum ta charlidunlo. Isi trend ason nangmanlo. Lasi pini labangso kangpu pon 2019 aningkan si 5th August achiklo si Choi a-brand abang ke ingpu ponlo. Sitame hadak abang ke ahem along abang si alanglitum labangso kulat dokok amatsi non abang ke client ta dobomlo, customer ta dobomlo, amatsi anke ladak sitame ingpu ponlo, Rongkhelan along sitame akimi akulat. Lasi labangso akimi akulat along nangchetongdun Shri Dhaneswar Ingti Padma Shri, alangli pen le lamthe isi. Choro lo, kardom. Pini ning arongpik arni lo. Athema ilitum ke neli so aron lo, neli sopi lo, hala Lawrence Ingti alangli ke sarbura lo, alangli Serlin aphan ro nangji, athema Karbi angbong amethang pindeng sumpot do pusitame mesen pen lason kejor kelang lapen kevir kethak laso ave, sa alangli ke UK pensi master degree laso ahin ala kelong, halaso talent dak Karbi angbong, Karbi achoi ape ari a-garments mokha kosonsi international pen national level sitame ke pachethan nangji ma, alangli pen keklem mepik, lapen alangli non ke neli hala achoi lapen ape lapen ape a-garments mokha neli langdamlo, ladak langmepik, lapen ako international so level quality mesen, lapen kevangji arni sitame Karbi atum laso alangli khei aphan, Karbi akhei aphan, Karbi aporom puthi lapen pindeng sumpot ta national level an ledun pale dam thek pu abang alangli pensi klempo, alangli athema qualified amonit, master degree laso art and craft. Lapen Choi pu abang amen ke arjumepik, Choi pu abang ke neli mo ajahak lang ke theklong ateng ke Choi ke dak Karbi Anglong ta le Choi pu ta kali, South Korea along ta Choi pu ta isi a-community do. Haladak prai 2.3 laso million a-population atum do, Choi pu latum akhei ke. Amatsi Choi pen idu Choi, ke idu sehra mata hala hai atum amonit pen kachinglit ta do khoi ta do. Pas alangli chon laso Choi mokha ilitum international amen ke alut di do-etlo. Apotsi le Karbi angbong tame Karbi achoi ansi kepachethang aphan Karbi achoi do Karbi apindeng sumpot do-o, la kachemeneng nangji aron koson ma, pen kosonsi ilitum mane laso aman pi nangji ma, laso abang itum tovar keja pon thek apot Serlin alangliphan neli ning aklong pen choro lo, lapen kevangji arni sitame ansi laso achoi national ba international level angdeng anta kepalidunji aphan Arnam along ahirjume hangpilo. Kardom. Aningkan, laso ahut ta neli family hoi pen nangchetongdun longlo. Sangpi Kare abang ne classmate lo, Serlin asarpi ke, pen pu atum abang chepho chepho lo, distance relative. Lapen non dak mesen outlet kimi kangpu along te nangkepha pen tongdun pen ning arong lo, pen ning thelo, isi mesen a-brand Choi pen jongmo kangtui angdeng international a-brand tame kelongdun thekji aphan tame ahirjume pilo neli Singnar Sanghoi pen. Wali pen lamthe si. Chorolo neli lapuson apor kelong apot pu, pinu lo, dak hem la dukan ahemphik ke Kare ke neli pinu lo lapen neliphan lasonsi nangke-invite apot seme chorolo lapen lapuson choi a-brand kangpu ke make sense lo Karbi aphan seme isi mesen a-model paklang apot seme choro-iklo. Itum ke ning arongpiklo. Inut, kopuloma, non alom ke startup business ason lo. It is kind of a startup business. Karbi angbong ke, so-arlo angbong ke klemchenglo. Lasi Serlin aphan ning aklong pen ahirjume pilo. La choi a-brand abang ansose pangdak thura, pirthe adorbar along an pale nang. Laso apotsi pini ning aklong pen arnam ardom pilo. Kardom. Ansose laso choi, laso brand ansose kepaleji aphan, kene Serli aphan chorolo, aphi ta mepikpiklo, langmepiklo, ansose palangme thunang, ansose laso so angsong parludun nang, ansose kethek aphan ahirjume pilo, ning aklong pen choro parlo, kardom. To pini ladak Choi pu amen pen neli nangkachetongdun, chechinilo donlo nangkachetongdun, amatsi neli asap-oi the theni alam lapu henlo. Ili Karbi angbong ke aphrang Arnam akai ahut pen sitame Serdihun pu atomo le langdam pu sitame Karbi arloso atum ke pindeng sumpot kethak kepangcho atumlo. Lasi non pini thot sitame ilitum Karbipi lapuson pindeng sumpot kepangcho kepachethang thek aphan aru ansose neli Arnam ahirjume hang pisi neli ardom pidunlo, chorolo. Pu alanglitum ke, ilitum ke songjir mate ilitum ke pindeng ke sumpot kephir kethak pulote ilitum chini Serdihun Arnam pisi, Karbipi Arnam pisi alanglitum ke color kevit punon pindeng sumpot an ke Serdihun Arnam pensi nangplanglo. Pute Serdihun ke so-arlo lo. Lasi so-arlo atum ke kephir kethak ahin alanglitum ajoine si ilitum labangso peri sitame chingthang longlo. Lapen Choi a-brand abang ke Karbi angbong pen ke kechengsi lo. Lasi ansose international sitame paledun lonang. Lasi alanglitum along kaikim ada kacherapdun laso Choi a-brand a-official along alanglitum staff do, so-arlo side. Isi voreng anghoi lo, isi women empowerment lo, lapen alanglitum ke not only from one place, they are from different place. Alanglitum kaprek kaprek adim pensi kevang, lasi alanglitum pen le amen arjupon nang. Amen. Nirbiti Ingtipi. Okay. Nangli ko-an aningkan ta dak keklem lo? Neli ke non first la. First time. Kopilo ante nangli dak keklem lo ke kopi an? Store manager. Oh, okay. Thank you so much. Nangli men ke? Jangsik Rongpharpi. Oh, nangli ke mentu aningkan pensi dak? Neli 1.5 years la. 1.5 years. Kalang. Kopilo dak keklem lo nangji na? Nelitum abang ke la beadstone la pekok along ke mane la kepalangme abang do mati di. Oh, oh. Labang si kero-i. Aphrang nangli nani ne son textile pini along? Avelang, ladak si first lang. Kalang. Okay, sure, pa. Yo. Neli men Mira Ingtipi. Oh, nangli mentu aningkan pensi dak? Neli 5 years an. 5 years lo? 5 years. 5 years an. Kopilo ante nangli ke? Neli ta lahai no la customer first ke neli si hadak si attend hedi. Pare non abang ke ladak van no mati di. Anke lasi non abang ke. Oh, store van along abang lo ne. Oh, store van along. Oh, oh, oh. Oh, chethakdak lo ke non? Chethakdak lo non abang ke. Non abang ke two abang lo. Oh. Okay, nangli men ke? Neli men Sarduta Terangpi. Oh, nangli ke mentu aningkan pensi dak? Oh, neli two half lo. Ningkan hini ra ebeng lo. Oh, pilo dak kangpu ke? Pilo dak? Oh, mane so pe abu ke ho, beadstone lahai. Koson Choi a-brand chingthang lo? La no chingchoi don cholo Choi a-brand. Koson a-quality ke di prek o di? Mesen. Okay, chalo. Okay. Neli men ke Lalsungkim Mijau neke. Oh, how many years you have been here working? Neke ningkan pho lo penang pen. Ningkan, so you are also one of the founders? 2019 pensi chenglo he. Oh, 2019. 2019 to 2024. Pilo nang nang? Neli ke tailoring. Blouse lahai jrot hai de. Thank you so much. Neli men Manchini Teronpi pu, neli ladak non recently ke join dun lang he. Non 1 month this year pen, laso year pensi. Kosonlo dak join dun pen experience ke? Experience ke mane lasonlo mane la hon hai, lahai quality haihui he chinidun bomlo, lason jalo e. Kopi pi kelang dun nangji jasemet ke? Netum ma, netum ke la ke customer he te nangpo, ke la ape hai he di, quality lahaihui ke check lahai lo. Ahemphi ke cool pik, ahemphi ke joy ja. Mane kosonlo nangtum interact ke, lam ta ningje-e mati. Kosonlo? Kechingki he. Chingki, chingki me-o. Kardom, kadokave kelang arat atum aphan an sitame, pini dak nelitum Choi store kangpu along nelitum nangchetongdun, lapen kadokave ladak kachetong do-an atum di monit do-o apotsi nelitum sitame ning aronglo, alangtum lapuson keklem thek apot, lapen ke nanglitum sitame ladak nang visit tame, laso adim lake ladak Miniso arai di, la opposite to la Tidy Town. Lasi kadokave sitame vangra nanglitum ning kehang pindeng sumpot nelitum Karbi kadokave pindeng sumpot kachingthang di, lapuson ladak elegant pik, simple pik, lasi kadokave sitame ladak nangchetong tha, lapen ke neli ning arongpik pini lapuson ke success apot, lasi Choi a brand mate a store atum aphan sitame neli la-an sosi ahirjume hangpidun thulo, alangtum la-an sosi ke success ji aphan, lapen la-an sosi apran kangtuidun bomji aphan, alangtum aphan neli ahirjume hangpilo, kardom. Lapu neli along kedo abangke Serlin, alanglitum labangso Choi kangpu pon ahemphi atum a-ong iklo. A-ong ik, a-ong lup kalanglo. Lapen ilitum Karbi angbong pen ke National Awardee kelongdun abangphilo. Vosobipo Lamarjan along Sir Romon Rongpi alangliphan pini ladak Choi kangpu pon along. Non second, labangke second store lo, first store abangke 2019 aningkan 5th August ingpu ponlo. Labangke muthe extend thulo akulat abang. Tangte pini labangso Choi akulat along ka labangso opening along nangli sitame chetongdunlo, lapen nanglitum hem isi lo. Lason nangli ahin pen kopilo puji alangliphan ahirjume ahin. Athema alangli international along anta ke kelidunji angkang nangli ronglo. Athema ilitum alangli a brand langdamlo pulote standard pik an. Lasi nangli ahin pen ilitum akhei aphan ta isi nongme vanlo, lasi nangli ahin pen lamthe isi. Kali, lahenlo neli puji pu abang lalo, mane ili Karbi angbong ta inut hong pen degree charlidun, textile aputhak, lasi la tangdet pen non ningkan amo pen nangli than-ik bom ason first abang hadak ingpu-iklo, hem residence along masi. Non labangke halaso pen klem-ik bom pen success ason chethek pon-ik longlo, la aphi lipi abang ta, lasi ansose ako akimi mane branch ason ma boutique chingpu thuji pulo, lasi dak location alongsi dak pini donrap atum an dak chetong-iklo, laso second boutique ingpu longlo mesen pen. Lasi neli nat pen la-ansi pu chop to la aphi lipi aphan ta ansose ahirjume, lapen ansose non second lo, lason athasi third, fourth ta pachan-ik bom nang pu lasi ahirjume piklo, lahelo. Choro parlo. Comfort pik. Oh, pini dak vang pen kosonlo la, non ke Choi store 2 ta ingpu-etlo di. Ke highway atum. Oh, kosonlo pilo puji? Mesenji. Mesenji. Pini mamo lo vang nang dak? Neli pen nepei. Oh, kosonlo pini nam pon thu ma kimi? Bia pon pilo pini ke. Okay. Pachu-et si ke no. Okay. Thank you. Thank you. Ting ke ladak ke kids pen lo hedi. Kids pen chenglo, poho dolo, men's poho, t-shirt dolo, full sleeve shirt dolo, anke lake jacket. Nehru jacket dopo. Lahai ta sob men's lahai dei. Men's collection lo lake. Anke ladak pen ke pekok set chengpo. Eri. Eri pen chengpo, ladak ke sob lake Phiphi's collection. Oh, amang. Amang lake Phiphi's collection lake. Rabbit dolo, Phiphi's garden collection lahai dei. Garden along kedo ke rabbit dolo, mere dolo, vo dolo, dei, la thengpi dolo. Anke labang ke Nothengpi collection. Nothengpi collection along ke la Nothengpi dolo. Nothengpi plus la Seleng amang. Nothengpi alam asap ningjelang, Nothengpi hala itum la Nothengpi Museum do mati dei, Karbi Heritage Museum. Hala dak Nothengpi along sitame interior design along abang sitame ilitum la Serlin ani si selam dolo, lapen alanglitum laso Nothengpi design sitame alanglitum si first lo dei. First lo. Oh, labang ke? Lake Seleng amang labang ke first pen ta do, phi atum ahut pen ta hedi. Acha, acha. Labang ke aban lo. Aban a-Seleng amang lo, phi atum ahut pen lo he. Okay. La non abang labang ke lake introduce cheng ke la netum a-ma'am lo. Oh. Dei. Ke la next ke vangpo. Next thala. Next a-collection ke hu ladak ansi dokok ta. Oh, dak cake dokok. Acha. La next collection ke la Mira Thong. La Mira Thong lo mati dei, la Mira Thong amang dolo. Second collection lo lake, first ke Nothengpi, la second collection ke la Mira Thong lo. Okay, third ke. Third, oh, labang ke Phliphli collection. La Phliphli collection dolo dak ke, dak kedo ke Phliphli dolo. Anke la e pilo pupo, lake Phliphli Hantharvo. Dei, la dolo anke Mir dolo. Ladak Phliphli collection along ke la-an dolo. Anke labang ke apekok a-set lo, dress set dei. Netum la design do kaprek kaprek hedi. Labang design number 1 lo, lasi la Phliphli ekta avelo do. 2 pulote duita dopo, duita element dopo. 3 pulote Mir dopo, Phliphli Hantharvo dopo, anke lason laso Phliphli dopo. Anke non netum akimi collection ke. Mo pen ke Nothengpi first collection ke Eri mati dei, Eri pen Muga. Anke la non latest collection ke lalo Tussar by Eri. Tussar abang ke keran lo, kejor abang ke Eri. Lalo ke. Color abang ke netum dye si kuri. Ahon ke anta hon ki lason lo. Ini ke ni ko-an nangji la si chepekok? Latum abang ke non si first collection atum ke ada 21,000 do. 21,000 atum ke la simple single amang. Anke Seleng amang jat kedo abang ke wedding along si do. Okay. La Seleng amang kedo labang ke 27. 27,000. Ni ko-an nangji kepak, mane la set? Kabonai ma kethak? Kethak ke lake ekta set ke 3 weeks lason nangji. 3 weeks. Anke plus abu hom lang, lahai beads hai logai lang, lahai pen pulote netum 4 weeks, 1 month lason ended titi. Anke netum non la wedding stole, kachekurki a-stole. Okay. Dei, kachekurki stole labang ke Nothengpi collection lo. Okay, okay. Labang ke Phiphi's Garden. Okay, oh. Lake raw mulberry pen eri mix. Oh, acha, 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 acha. Ha, ha. Oh, hala ni athe, oh. Okay. Lata wedding collection lo, Phliphli. Oh, oh, oh. Latum abang ke wedding collection, wedding set. Oh. Mo pen first Phliphli keklang abang ke, hala ke regular mati dei. Oh. Regular abang ke amang bichet lo, la wedding set abang ke amang thechet lo. Okay, okay. Anke heavy ta heavy lo. Heavy, oh, acha, acha. Anke lapu ke groom. Oh, oh. Groom atum aphan. Acha. Wedding set lo hedi. Lake jacket lo, jarong lo. Anke lake seleng. Oh, seleng. Lake men's atum aseleng. Anke lake chepan. Oh. Di? Oh, collection. Ipi lo dak apa? Lake Phiphi's Garden la a collection lo lake Nothengpi alongsi dolo mati di. Labang seleng amang dopo. Lason lo. Laso abangke, anke labangke Phiphi's Garden pute dak ke rabbit dopo, mir dopo, phli phli lason, vo lason dopo. Ke lake poho. Nothengpi poho. Ke la groom atum jongsi kaprek, pilo white pen kaprek ta nangji pute kaprek color ta longji netum along. Lake lilac. Choklo di? Kaprek kaprek color along choklo lang. Anke la kaprek kaprek earring alam. Earring alam kan. Lake non netum new collection lo. Mulberry silk pensi kabonai, netum handmade, netum methang si bonai. Oh, oh. Labangke hairpin. La set longpo six. Oh. Set along six ta longpo. Oh, oh. Six piece longpo he, labangke earring. Oh. Wow. Labang. Oh. Lason. Wow. Di anke labangke brooch, la brooch pin. Pin lo di. Wow. Anke ladak abangke tassel, abuja hedi. Wow. Earring lo labangke, eri earring lo. Ko-an lo lake? Labangke eri atum abangke 200. Okay. Oh. Honki atum abangke 200, seta labangke muga. Oh. Muga silk abangke labangke 300. Okay, okay. Oh, wow. Anke lahai ta brooch lo. Oh. Anke labangke? Labangke la shirt along cuff, cufflink hedi. La la. Anke lahai? Anke labangke men's tie. Oh, tie ta. Men's. Lake pesarpi. Acha. Oh. La pesarpi ke dolo mati di aphrang phrang pen ta. Labangke nothengpi. Oh. Nothengpi lake eri abang lo, anke labangke muga. Oh, oh, oh. Anke labang. Lake thia. Oh. Ni pekok along in lapu chain dun aphan de. La netum eri by tussar. Oh, acha, acha. Anke lake chamrong. Women's charong. Oh. Netum honki ta bonai seta labangke new collection lo. Eri by tussar. Okay. An bela. Ini anam ke ko-an? Anam ke 3800. Oh, la, la. Anke kopi dolang collection? Akimi pini dolang. Lahai, lahai. Scrunchie lahai ke dolang. Oh, chalo, chalo, chalo.